Niam, koj txhob quaj, txawm kuv txiv mus los tseem xav kuv, es kuv mam li tsis mus kawm ntawv, kuv mam li nrog koj nyob xwb os. Me tub, ua li ntawd tsis tau os, koj yuav tsum mus kawm, koj li txawj ntse li luag. Kuv nyob, kuv mam li saib xyuas kuv tus kheej xwb. Niam, kuv mus deb deb es kuv tsis xav nyob, ces kuv tsis mus os. Koj tau kab mob sib kis tsis hais yog loos qhaum, noom nais theb, noom nais thiam, xwb lam hom kaij, syphilis los yog tias ua paub ua paug rau ntawm koj qhov chaw mos, rau ntawm tej qhov ncauj, los yog hais tias koj paub tias tau kab mob sib kis lawm, txhob tag kev cia siab ntawm no ib tug tshuaj ntsuab pab tau zoo heev txog rau ntawm kab mob sib kis. Cov uas twb mob 10 xyoo los tseem kho zoo. Txawm hais tias koj tsis paub tias xyov yog los tsis yog, kav tsij hu rau ntawm tus xov tooj los yog tus Facebook koj pom tam sim no, lawv yuav muab kev pom lossis haib qhas pwm xam rau koj thiab lawv yuav pab kho rau koj. Ua tsaug ntau. Tias yam tshuaj no zoo los ib pub los mus siv tsis zoo li, yam tshuaj tod zoo los kuj mus siv tsis zoo li, ces dhau li ntawd los mus ces los rau xyoo 2024 no, ces thiaj los paub tau tus tshuaj ntawm no. Ces kuj yog tias kuv thiaj tau coj mus yuav los rau kuv poj niam ob leeg siv ces kuj zoo tu qab tag lawm. Koj tseem yuav khiav mus qhov twg? Koj tuaj dab tsi ntawm no? Kuv twb hais tias koj tsis los tuaj ntawm no no ne. Ntseeg, twb yog kuv. Ntseeg, thov koj txhob ntaus kuv lawm. Kuv yuav ntaus kom koj ob txhais ceg ntawm ko lov kiag mus, koj thiaj li tsis tau tuaj ntawm no ntxiv lawm. Kuv paub hais tias koj yeej tso tsis tau niam laus tseg, koj yeej xav tuaj ua phem rau nws xwb. Ntseeg, tos kuv has koj tso mas. Tsis tas hais dab tsi lawm os, qhov zoo tshaj ces kuv muab koj ob txhais ceg ntawm ko ntaus kom dam kiag es koj mam li hais tom qab lawm xwb os. Koj nim tawv diam, ua nws qw lov ntho sav. Ntseeg, yog tas koj xav ntaus ces muab kuv ntaus kom tuag kag, txhob tes ntaus no ces mob mob kuv lawm os. Yog hais tias kuv muab koj ntaus tuag lawm ces tsis tsim nyog qhov uas koj tsheej hnub tuaj ze kuv niam laus li no li os. Cia kuv muab koj ntaus kom koj ob txhais ceg ntawm ko lov kiag mus es koj thiaj tsis tuaj tuaj lawm os. Txawm hais tias kuv tau tu koj los tsuas yog koj nyob ntawm kuv ib sab xwb ces kuv twb zoo siab lawm os. Qhov kuv tuaj ntawm nuav yog kuv tuaj ncaj kev xwb os. Kuv tuaj xum nuav koj nam laus zoo li hov, kuv ho muab puag moog rua tsev xwb na. Ua li cas koj tsis noog tom ntej tom qaab li, koj ho muab kuv ntaus li nuav? Qhov nuav ces tsis yog koj hlub kuv os, yog koj sab phem lim hiam xwb os. Koj muab kuv laim tim hav zoov, koj tos tsim nyog kuv tsaug zog mas koj nyiag kev ntshis los xwb. Zaum no twb yog zaum thib peb uas koj los ntawm no lawm. Puas tab ntawd, kuv lam ua txuj tsaug zog seb koj puas los. Ua li cas kuv nyuam qhuav ib nyuag qi muag xwb es koj txawm sim dhia los lawm. Wb nyob tim hav zoov hav tsuag, twb tsis muaj noj tsis muaj hnav, kuv haj dlha dlha lug muab cev khob dlug hnav xwb na. Kuv lug txug ntawm nuav, kuv pum koj nam laug, kuv paab koj nam laug xwb. Yog has tas koj hlub kuv, koj pheej muab kuv tsim li nuav xwb ces koj txhob tes caum caum kuv lawm, kuv nyuaj nyuaj sab li os. Kuv yeej tsis tso koj tseg li os kuv. Yog hais tias hauv lub ntiaj teb no kuv tsis tau koj ces kuv yeej tsis tso koj tseg li os. Kav tsij pw twj ywm ntawm no, ib pliag niam laus los seb niam laus hais li cas. Yog hais tias tsis yog li koj hais ces koj sab tshaj no na. Niam laus, yog koj ib los zoo li no los, los yog hais tias kuv tuaj ua phem rau koj es koj thiaj li zoo li no? Koj txhob txhawj os, kuv twb muab kuv ntaus los ceg tag lawm. Txij no mus ces nws yuav tsis tau tuaj ntawm no ntxiv lawm. Taub hau twb tu tag li no lawm los ua cas kuj yuav nyob tsis qab kiag thiab. Lub neej no cas yuav laj ua luaj ni los. Kuv, koj pab twg na? Xav tias ntshe tuag no tseem kwv ob yam txha, koj mus ua twg os? Kuv. Tsov tom ntawd, yeej yog tias kuv xyuas nws tsis tau sab xwb mas, kuv mus nrhiav tau nws mas tuag mas. Kub, yog ua li cas rau koj es ua cas koj lub plhu ko ntsuab tas li na? Twb yog kuv mus tom tsev, kuv ntog tsaug kuv xwb os. Tsis yog kab, koj lub plhu ko es zoo li muaj neeg ntaus sub ne. Thiab tom qab kuv pom koj ce ce tawv es koj txhais ko taw ko ua cas na? Yog tas muab qha rau koj ces kuj yog ib qho chaw txaj muag hab os. Twb yog kuv mus txug peg hov kuv pum dlej qaug, kuv pab puag dlej mus txug tsev, ntshe tuaj txug ntshe tsis nug tom ntej tom qab, ntshe muab kuv ntaus xwb os. Kub, es nrhe neb twb sib hlub ne, ua cas nrhe yuav ntaus koj mas? Ntshe koj ua tej yam uas ua rau nrhe khib khib es nrhe thiaj li ntaus koj xwb kab. Nws has tas nws hlub kuv no, tab sis nws muab khib dlhau lawm. Nws pum kuv ntsug ib tug puj ua ke qhov twg xwb, nws ua heev li heev rau kuv xwb, koj xav seb kuv puas hlub los nws os? Kub, sib hlub ces yeej sib khib os, tiam sis yuav tsum khib raws kev raws cai. Neb tsis los sib ntaus sib ceg. Yog hais tias neb ua li no ces ntev ntev mus kev hlub yuav tsuag, ib tug yuav tso ib tug os. Tas tas ces kuv tseem hlub Ntshee hab os, tab sis Ntshee twb tsis zam txim pub rau kuv. Ntshee pheej ua li no rau kuv xwb es ntshe kuv yuav tsis hlub Ntshee lawm. Qhov kuv pheej mus dlhau kev tom dlej los vim yog tseem tshuav ib qho dlaab tsi khuam tsawv kuv sab, es kuv li pheej mus tod xwb. Ntshee tsis nkag sab, Ntshee tsis zam txim rau kuv ces ntshe kuv yuav tsis ntsug Ntshee nyob ntxiv lawm. Kub, kev hlub, hlub tsis tau lawm ces muab tso tseg os, es thiaj li tsis ua rau yus khuv khuv siab, thiab tsis zoo yam li kuv. Koj tsis paub hais tias kuv hlub hlub mas kuv twb hlub tsis tau, es kuv thiaj li muab tso cia. Txawm yus hlub tsis tau lawv los es yus txhob ua phem phem rau lawv, es yus pab txhawb lawv lub neej xwb ces zoo lawm os. Lam tuav lub npe tias yog tus hlub, tiam sis kua muag nws poob xuas nub, tsis sib nkag siab, lub ntuj tsuas tsaus nti xwb. Tsis yog hais tias koj muaj tus tshiab, nws tsis yog tias kuv noj hloov siab, tsis sib tau tau, es wb yuav ua li cas? Hlub los hlub tsis tau, tso los tso tsis tau, daim ntawv wb nqa los no yog ntawm dab tsi? Lub ntuj tso wb los no los yog sib ntsib, los yog sib hlub cov nyob lwm siab zog. Lawv tuaj lub npe tias yog tus hlwb, tiam sis kua muag nws poob xuas nub, tsis sib nkag siab. Nas hluas, yog ua li cas es koj ho quaj tu sab luaj ko? Tim koj, yog kuv ua li cas rau koj? Qha lug kuv saib. Niam laus, tag kis no kuv tuaj pom koj hnov qab, kuv pom kuv muab koj zuj zuag pem txaj na. Es yog dag yog tiag na? Es yog koj hnov qab kuv tuaj pab koj los yog tias ua li cas ua na? Au, yog li ko koj quaj los? Tsis mus, tag kis na kuv tuaj pom kuv ntawd koj kuv tu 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 siab. Kuv muab kub ntau, kuv txog ces dam tag. Kuv tseem mus quaj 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 rau poj miv vwm tias, niam yog kuv niam tsis hlub kuv, kuv niam muab kub ntau ntau kuv txog ces dam tag. Kuv tsis yuav kuv na. Koj to taub yuam kev los? Thaum kuv qaug hov kuv tuaj dlog kuv pum kuv lub cev, es ntshe kuv thaj mus rau hauv tsev xwb os. Yuav cas yog na, kuv ob lub qhov muag na na, kuv ntsia tseem pom nws muab koj zuj zuj zuag pem txaj na. Kuv nyuam qhuav ib nyuag hais nws, nws ntshai nws tseem khiav, kuv wb muab nws ntaus mus. Ntshe koj muab khib dlhau lawm, koj qhov muag txaij lawm xwb os. Kuv tib tug taub hau rug tag li hov, txiv neej pum luag tseem ntshai kuv os. Yuav cas muaj tus txiv neej twg kuv cib dlab rug tag li hov luag muab kuv zuaj na. Ntshe koj khib dlhau lawm, koj muab kub ntos sab dlhau lawm, kuv tu sab es kuv li hais li hov rau koj xwb os. Koj tsis ntshai tsam koj muab kub ntos sab sab es kuv tu sab kuv tsis kam yuav koj los? Yog mas niam laus, kuv nug kuv hais tias kuv yeej hlub kuv tab sis kuv ib nyuag pom kuv nrog ib tug poj niam twg ib tug hluas nkauj twg ces kuv muab khib dhau kuv muab kub ntaus rau ub rau no xwb. Ntshe kuj tsis hlub kuv thiab, ntshe kuj tsis kam yuav kuv no, kuv tu siab niam laus. Kuv muab kub tau cig dav tag ntawd txaj txaj muag tsis kam mus ntaus kub lawm, thiab ntshe txij no mus ntshe kuj tsis tuaj saib kuv niam laus. Kev lag nas hluas, txawm luag tsis hlub koj lawm los wb ob viv ncaus sib sib hlub xwb ces zoo lawm os. Ua li niam laus, tab sis mas seb kuv tso puas tau nws. Yog tias kuv tso tau nws ntshe kuv rov qab muag dev leg rau nws, nws puas hlub kuv. Es niam laus, nej puas muaj mov noj na? Wb mus nkaum nkaum khaub peb hnub no tshaib tshaib plab, tshuav hnyuv wb. Nas hluas, kuv twb tsis muaj mov noj lawm, kuv noj paj tsawb xwb os. Niam laus, noj paj tsawb los kav liam mas, tshaib tshaib plab ces txawm noj dab tsi los twb qab, wb mus los li kuv mam nrog koj mus ntov na. Koj nyob tsev los niam dab laug? Kuv nyob tsev os, koj tuaj los? Kuv tuaj. Koj lam tuaj xwb los koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Niam dab laug, kuv tuaj no tsis muaj dab tsi os. Twb yog kuv yuav poj niam lawm. Kuv tuaj hais rau koj paub hais tias tag kis peb yuav ua nqaij noj na, koj txhob mus dab tsi, los tom tsev los pab ua hauj lwm thiab los nrog peb noj nqaij ib hnub, yuav ua dab tsi los koj mam li rov qab los ua. No, es tswv zos, es koj nim yuav kiag poj niam ntag, es koj yuav tus twg na? Koj yuav tus lub npe hu cas nyob kiag qhov twg os? Kuv yuav Xob. Ha, ntuj, xav tias ntshe yuav leej twg no ib los yuav niag pog Xob ntawd. Yog ib tug ne, dub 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 muag ho tug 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 sab, twb nyiag kuv niam lawv tug me nyuam mus lawm kaum niaj ntau xyoo los cas tseem mus yuav thiab ntuj. Yuav tsum xaiv tib tug kom zoo ib yam li kuv pab. Kuv twb xav xav lawm thiab os, tab sis mas kuv xav tsis rau koj lawm xwb. Es nws yog kuv poj niam, thov koj pab foom koob hmoov rau wb thiab os. Yog yog yog, twb tseem tuaj nrog yus txua lus ib qho me me luaj li no li los cas niam tias niam xaiv xaiv, niam xaiv tsis raug yus thiab ntuj. Tsuas zog kuv qhia koj, yog tias koj lam xaiv tau kuv tus nrheev nquag nquag no na, mas ntsuag kuv pab koj yug nyuj yug twm, pab koj ua teb, pab koj saib, niam txiv laj mej pej xeem ntshe koj mas pw li pw xwb yom niam laus yom. Txawm li cas los koj twb xaiv tsis tau kuv ces kav liam mas kuv mam foom koob hmoov rau neb es kom zoo zoo es no sib pub haus sib ceg os na. Zoo sab heev li os Yij Xyooj, es tag kis sawv ntxov kuv mam li los. Ces ua li ntawd, tag kis koj coj nrheev thiab neb ob leeg los nrog peb tsham ib hnub tso, ua dab tsi los neb mam li rov qab mus ua. Ua li ntawd. Nrheev, kuv yuav tuaj hais koj tom tsev no tab sis mas koj nyob ncaj ntawm no lawm ces tag kis nrog koj niam laus tuaj tsham ib hnub es koj mam li los mus ua dab tsi los mam li mus. Ua li ntawd mas kuv cia tsis hais os. Niam dab laug, kuv nqa tau ib qho txhuv thiab tau ib qho zaub no tuaj rau koj, koj muab khaws mus koj thiaj tau noj. Ces ua koj tsaug ntau ntau Yij Xyooj. Tsis ua li cas. Ces koj tau mas kuv muab khaws cia kuv mam muab kawm rau koj. Ua li ntawd. Koj lub kawm Yij Xyooj. Yog li ntawd ces kuv mus lawm, tag kis neb ob leeg los na. Ua li hos. Ces kuv mus lawm. Ces mus koj ho tuaj os. Ua li ntawd. Ua yog niam laus, tsis so mas thiaj li txawj siab zoo os. Kuv xav tias tseem no ces wb tau noj paj tsawb no tuaj, tsis so tseem nqa kiag txhuv nqa kiag nqaij nqa kiag zaub tuaj thiab. Niam laus, zaum no kuv xav mas ntshe yuav tso npog li lawm. Ntuj, niam laus, cas tseem zoo es yuav zoo ua luaj tiag, ua rau kuv nyav ntshaw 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 nws thiab lawm. Ua cas kuv tsis tham kiag nws thaum niam tsis zoo nyuam qhuav tuag kiag ne. Yog tias thaum ntawd kuv lam tham mas ntshe ntuj, hmoov ntuj li os niam laus. Tab sis mas ua cas kuv tseem qeeb zog niag pog xob ntawd ib ruam niam laus. Tab sis mas kav liam mas mus mus hmo no tsis hais ntau ntau, tseg pam dau niam laus. Ua li os. Koj txiv, me tub Yaj Sab Lwj mej twb los los? Los lawm os. Me tub, koj mus ntev kawg, niam nco koj heev li os. Niam, kuv twb nco koj kawg thiab. Me tub, koj mus ntev ntev niam twb yuav koj ywg laug lawm os. Koj muab nws hu txiv twb tau os. Ua li ntawd os niam. Twb yog koj txiv yuav noj tshoob es kuv thiaj li kom koj txiv tuaj tos koj xwb os. Me tub, koj niam lawv nrog kuv nyob lawm, txij hnub no koj xav tau dab tsi thiab koj yuav mus kawm ntawv no los koj hais kuv, kuv mam li xa koj mus na. Koj xav tau nyiaj mus kawm ntawv no los hais kuv, kuv mam li muab rau koj. Ua li os txiv. Niam, kuv yeej nco kuv niam dej, ib pliag kuv mus tos kuv niam dej os. Me tub, tag kis twb yuav noj tshoob lawm ces nyob es tag kis koj niam twb tuaj lawm ces koj mam nrog koj niam mus. Ua li os niam. Koj txiv, kuv twb ua tau su lawm ces neb tshaib tshaib plab lawm ces los peb mus noj su os. Ua li os. Niam, kuv twb los. Me tub, koj hlub los? Me tub, ua li cas koj yuav mus ntev luaj li os? koj tsis txawj lug tsev li, nam nco nco koj heev li os. Niam, twb yog xib fwb tsis tso kuv los es kuv thiaj tsis los xwb os. Me tub, li ko leej twg coj koj lug os? Niam, twb yog kuv niam Xob thiab yij laus coj kuv los xwb os. Li ntawd los? Niam, es kuv txiv mus qhov twg os? Me tub, koj mus ntev ntev, koj txiv twb mus ua tub rog lawm os. Koj txiv mus es koj txiv tseg kuv ib leeg nyob xwb. Koj lawv tseem mus kawm ntawv hab, kuv laj laj nyob, kuv li suav hnub suav hmo seb puas pum koj lug xwb os. Niam, es kuv txiv mus puas tsawg xyoo os? Koj txiv mus ob xyoos os, tab sis nws mus tav no, nws qhuav mus los plaub lub hlis xwb. Kuv nug ces cuag li plaub tsib xyoos li os. Niam, koj txhob quaj, txawm kuv txiv mus los tseem xyuas kuv, es kuv mam li tsis mus kawm ntawv, kuv mam li nrog koj nyob xwb os. Me tub, ua li ntawd tsis tau os, koj yuav tsum mus kawm, koj li txawj ntse li luag. Kuv nyob, kuv mam li saib xyuas kuv tus kheej xwb. Niam, kuv mus deb deb es kuv tsis xav nyob, ces kuv tsis mus os. Me tub, koj mus ntev ntev ces koj lug txug tseem ntsis koj sab sab wb mus su os. Aw. Kuv thov txim os, hnub ntawd kuv ntaus koj. Twb yog hais tias hnub ntawd kuv npau taws zog lawm, kuv thiaj tau ua li ntawd rau koj xwb os. Hnub ntawd kuv muab koj ntaus sab sab es kuv de tau qhov tshuaj no nqa tuaj rau koj qhwv koj sab ko taw kuv. Ntseeg, kuv tsis yuav koj cov tshuaj qhwv kuv os. Yog has tas kuv qhwv koj cov tshuaj yeej ua rua kuv mob xwb na Ntseeg. Kuv yeej paub hais tias kuv ntaus koj li ntawd mob mob koj los mas, tab sis twb yog hais tias kuv lub siab khib dhau lawm, kuv thiaj li tau ua li ntawd lawm xwb. Es thov koj zam txim rau kuv, kuv mam tsis ua li ntawd ntxiv lawm, thiab txij hnub no mus lawm tod kuv mam li hlub koj tshaj qhov qub kuv. Yav tag lug, kuv twb tsis hlub hab twb tsis nyam koj, koj lwj ua lam ua zaj ua ntxeev. Kuv los hlub kuv, kuv haj li hlub koj. Thaum kuv lug hlub koj lawm kuv li mam paub tas koj lub sab lim ham lub sab phem zoo li cas. Hnub nuav kuv tsis thov hlub koj ntxiv lawm os. Kuv paub hais tias kuv siab phem siab lim hiam mas, tab sis kuv twb paub kuv lub txim lawm, es txij hnub no mus kuv mam li hloov, es thov koj zam txim rau kuv. Kuv qha rau koj paub has tas, koj hab kuv kev nkauj muam nraug nug ces tu txij hnub nuav moog nawb, kev tsib tsis moog. Lawv tuaj lub npe tias yog tus hlwb, tiam sis kuv muab nws poob xuas nub, tsis sib nkag siab lub ntuj tsuas tshoob nti xwb. Tsis yog hais tias koj muaj tus tshiab, nws tsis yog tias kuv noj hloov siab, tsis sib tau tau, es wb yuav ua li cas? Hlub los hlub tsis tau, tso los tso tsis tau, daim ntawv wb nqa los no yog ntawv dab tsi? Lub ntuj tso wb los no los yog sib ntsib, los yog sib hlub cas nyob lwm siab zog. Sab lub suab luag ntxhi, sab koj tshav ntuj nrig, yim ntshaw yim tsaus ntuj nti, yim ntshaw yim kua muag zeb. Hlub los hlub tsis tau, tso los tso tsis tau. Daim ntawv wb nqa los nag yog ntawv dab tsi? Lus ntuj tso wb los nag los yog sib ntsib, los yog sib hlub cai nyob lwm siab ntsuag. Dej, nej puas nyob tsev los? Wb nyob. Koj tuaj los? Kuv tuaj. Lug hauv tsev os. Tag kis Yaj Soob Lwj twb yuav rov qab mus kawm ntawv, kuv tuaj coj Yaj Soob Lwj mus yuav peb cev khaub ncaws nws thiaj li tau mus kawm ntawv os. Yeej xav tso nws mus kawg hab os, tab sis nws hais rau kuv has tas nws txiv mus ua tub rog lawm, tshuav kuv ib leeg nyob xwb es nws mus dleb dleb nws ncu ncu tsev hab, ces nws los nrug kuv nyob xwb nws tsis mus lawm no. Tsis ua li hos, yuav tsum tau tso nws mus kawm ntawv, lwm hnub nws thiaj li tsis txom nyem os. Niam, tshuav kuv niam Dej xwb es kuv tsis mus lawm, kuv nrog kuv niam Dej nyob xwb os. Me tub, koj niam nyob ib leeg xwb yeej tau kawg os. Koj yuav tsum tau mus kawm, lwm hnub koj thiaj li txawj mus ua laj ua luam ua laj ua kam os. Lwm hnub es koj thiaj li tsis txom nyem os. Niam, kuv niam nyob ib leeg ntawm no es tsis muaj leej twg pab kuv niam, kuv niam txom txom nyem es kuv tsis mus os. Tsis ua li os, koj yuav tsum tau mus xwb. Koj niam nyob es peb mam li saib koj niam os. Koj cia li mus nqa koj lub hnab wb mus. Me tub, koj mus kawm ntawv ces txwm txwm txaj nawb mog. Rau rau sab mus kawm ntawv, koj li txawj ntse os. Nam nyob tsev, nam mam li ua zoo saib. Nam li rau rau sab khwv, kom nam muaj nyiaj nam li tuaj saib koj. Ua li os niam, ces kuv niam txhob wb mus os. Tso kuv, mej txhom kuv mus ua dlaab tsi? Koj khiav tsis kam mus ua tub rog, tsoom hlob lawv kom kuv tuaj coj koj mus ntsib tsoom hlob lawv xwb. Yij Xyooj, mej tuaj dlaab tsi ntawm no? Ua cas mej ho nteg kub os? Twb yog hais tias Kub khiav tsis kam mus ua tub rog, tsoom hlob lawv kom kuv tuaj coj Kub mus ntsib tsoom hlob nkawd xwb os. Lawv thiaj li kom kuv nrog cov tub rog tuaj coj nws mus ntsib tsoom hlob nkawd xwb. Tam sim no Kub nyob ntawm koj tsev lawm, koj yuav tsum tau nrog peb mus thiab na. Kuv nrog Kub tuaj xwb, kuv tsis mus. Kuv tsis tau yug Kub, kuv tsis tau hu Kub tuaj nyob ntawm no, kuv tsis mus. Cov tub rog lawv tuaj soj yeej pom Kub los ntawm koj no ntau zaus. Koj cia li nrog peb mus saib zoo li cas, lawv yeej yuav tsis ua li cas rau koj li os. Koj tsis txhob ntshai os, peb coj koj mus noog xwb, yog hais tias tsis yog koj yug nws ces peb yeej yuav tso koj los. Koj tuaj los niam? Kuv tuaj me vauv. Me vauv, yog cas ua nej ho txhom Kub na? Niam, twb yog hais tias Kub khiav tsis kam mus ua tub rog, tsoom hlob lawv kom kuv tuaj coj Kub mus ntsib tsoom hlob nkawd xwb os. Ib zaug no pom Kub nyob ntawm niam dab laug no thiab, ntshe peb yuav tau coj niam dab laug nrog peb mus thiab. Me nyab, puas yog hais tias koj yug Kub na? Kuv twb hais tias mus nyob tim tsev no, koj tsis kam nrog kuv nyob tim tsev, tsam no zoo li no saib koj yuav li cas os? Na, kuv tsis tau yug Kub os, xyov Kub tuaj Kub thaum twg lawm. Kuv mus nqa dlej lug ces kuv pom puab tuaj nteg Kub ntawm no xwb, ntshe puab txhom Kub es Kub dlha tsim tuaj nyob ntawm no xwb os. Me vauv, puas muaj li nyab hais ntawd na? Yog hais tias tsis muaj no, txhob coj kuv tus nyab mus kaw hov. Coj mus kaw tsam ces tshuav kuv ib leeg xwb, kuv tsis tau kev khom vam leej twg lawm hos. Niam, Tsoom hlob lawv tuaj soj yeej pom Kub nyob ntawm no ntau ntau hnub ntau ntau zaus lawm os. Hnub no tsoom hlob lawv thiaj tso cai kuv tuaj ntes nws xwb os. Nam, kuv tsis tau yug Kub ces kuv yeej tsis ntshai li os. Txawm puab kom kuv moog los cas kuv mam moog. Kuv tsis tau yug ces tej zaum kuv yeej tsis txhum li os. Me nyab, tsuav yog hais tias koj tsis tau li ntawd mas, kuv ntshai tsam ces lawv coj koj mus es koj ho ua li ntawd ces koj ho mag lub txim hnyav xwb mas. Niam, koj txhob txhawj thiab, koj nyob es pab zov tsev, peb mus seb zoo li cas peb mam li los. Ua li me vauv. Mus. Poj Tsoj, kuv yog tus yug Kub, yog tus uas tsis pub Kub mus ua tub rog. Nej tso kuv niam los kuv mam li nrog nej mus. Kuv yog tus yug Kub ces kuv mam li nrog nej mus, es nej tso kuv niam laus. Niam laus, twb tsis yog yus es yus sib mus dab tsi na? Niam dab laug, sis yog koj no ces koj nyob twj ywm, cia peb mam li coj Nrheev nrog peb mus. Dab hluas, koj tsis noog kuv lug, zaum no koj los mus nyob nkuaj seb yuav ua li cas os. Niam laus, nyob nkuaj los kav liam, tsuas yog kuv wb tau nyob ua ke xwb ces kuv twb zoo siab lawm.